Tua maw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pan a kikhahkhia ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan hong muak ing. Kei ka min Cingcing hi. Tuni February ni 4, 2022, Laithai Friday nitak i tangko ding theihhuai thu tuamtuam thulu 16 kihel ding hi. Kim Tax Service pan sapna. Kim Tax Service pen IRS pan license ngah Zomite i tax firm khat hi a, Nu Kimte zong AFSP certify khinta hi. IRS te direct in a mite customer te ading hopih theihna certificate nei hi. Tua ahih manin Zomite ading tax tawh kisai a kisam bangbang hong huh thei ding hi. Tu ciangciang vaibawi a nei pawlkhat zong vaihawmpih in a gualzawhpih tampi tak om ta hi. Kim Tax Service panin Tulsa khuapi banah Hawaii le US gambup a om a lunglut a kuamah peuh in kituatsak thei ding hi. Sushi le business tuamtuam a semte zong tuatsak thei hi. Stock pan sumlut a nei peuhmah in 1099B form hong kikhak ding ahih manin February 15 ni ciang peuhmah ngakin na laiteng uh a kim ciang tuat pan leng hoih pen ding hi. Kim Tax Service tawh a kizop nading phone number Nu Kimte 561-358-6706, Nu San 918-703-8454, Nu Siam 704-441-0740, email kimtax@gmail.com, address 9624 South 67 East Avenue, Tulsa, OK 741, email kimtetx@gmail.com, address 9624 South 67 East Avenue, Tulsa, OK 74133 ah kizuan thei ding a, phone, text message, Viber le Facebook Messenger te pan a hun ciangtan om lo, anytime in kizom thei ding hi. Tulsa le a kimnai teng banah US gambup a om Zomi a kuamah peuh in tha pia a i zuat tek nadingin ZNTV panin kong hanthawn uh hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Whirlpool sun lam sem ding mi 30 kideih beh, nai tha dollar 16 le sen 50, nasep hun zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Whirlpool zan lam sem ding mi 49 kideih beh, nai tha dollar 17 le sen 75, nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3, nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Nasep siauh dan ding, a munah a siau nuamte ading, Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146, Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3, online pan a siau nuamte ading, www.keyjobs.com, form phih theih ngap lote ading, Sia Hau Khai phone number, 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Zogam thuthang, Tedim silent strike lawhcing. Kawlgam bup mipite tawh a kibangin Tedim khuapi ah February ni 1 ni-in galkapte in ukna a buluh zawh kum khat cin ni daitaka lungphona silent strike lawhcing takin tualsung mite in zang thei uh hi. Tedim khuapi sungah a beisa January 28 ni-in galkap council tawh kipawl Tedim palikte in khuasungah om sumbuk saite kiang February ni 1 ni sai hong un, a hong lote kaplum ding ci-in vauna nei uh a, thukimna suai kaisak uh hi. February ni 1 ni ciangin Tedim sumbuk sai khempeuh in hong tuan lo uh a, mipi kuamah vak khia loin kipumkhatna tawh daitakin lungphona silent strike lawhcing takin kibawl zo hi ci-in tualsung mite khat in gen hi. Tedim palik len kikap. Tedim khuapi ah January 31 ni nitak nai 7 le minit 40 hun pawlin daitaka lungphona a kihel loh ding palikte tangkona hangin PDF Zoland CDMC in pan tualsung galkap 50 in Tedim palik len simin kap uh hi. Hih kidona hangin palik li si a ci tawh giat si a ci tawh gendan kibang loin kipulak hi. Hih kikapna hangin Tedim galkap len pan galkap council in thaupi thumvei lawna Tedim gamhuam Gawngmual khua EBC biakinn gei ah puakkham in tenna inn pawlkhat kisia hi. Thau tawh tamveipi kap uh ahih manin Pa Khai Za Cin te kongkhak thau tangkhakna hangin siamang hi. Hih kikapna hangin palik len kima om tualsung mite mundangah kihemkhia uh in mipi lam tualsung galkap PDF Zoland le CDMC in te a si a liam om loin nungkin thei uh cih thu kiza hi. CDM lutte khahkhia kik. Falam khuapi ah a beisa January 25 ni a kiman CDM makai sagihte galkap council in khahkik in suakta thei ta uh hi, ci-in tualsung mite in a gen hi. Falam palik len a kiman CDM makai sagihte January 28 ni-in mi thum, January 29 ni-in mi thum, January 31 ni-in mi khat cih bangin CDM makai sagihte galkap council in khahkik uh hi. Hih CDM makai a mat mi sagihte lakah non CDM lut khat galkap council in mankhial kha uh hi. Falam khuanu khuapa le biakna siate ngetna hangin CDM makaite a suakta kik thei hi, ci-in tualsung mite in gen hi. Galkap council in hih CDM makaite a matna hangin Falam a om CDM lut kumpi nasemte lau in taimang uh cih thu kiza hi. Gamgi kimah galtai tam tektek. India le Kawlgam gamgi kizopna Rihkhawdal le Haimual khuathak a kikapna thau gingzakna hangin tualsung mite galtai tam tektek hi. January 28 ni-in Hualngo PDF le CNA te omna galkap council in thumvei thaupi lawnin galkap uh hi. January 29 ni nitak hun pawlin Hualngo PDF, CNA le galkap council te kikap kik uh a, a si a liam zah kithei nai lo hi. Hih kikapna hangin Ciau a teng tualsung mi khempeuh Mizo gam Zokhawthar ah galtai uh hi. Tedim gam huam Haimual khuathak ah January 31 ni-in galkap council amau a panpih thautawi kipawlna khat le Hualngo PDF, CNA te kikapna hangin Haimual khuazang bup Mizo gam ah galtai uh hi. Mindat ah galkap council in vauna nei. Chin State leitaw lam Mindat khuapi ah galkap council in February ni 1 ni sumbuk saite khak loin hong un ci-in a beisa January 27 ni-in khuasungah loudspeaker tawh awngin hanthawn kawikawi uh hi. February ni 1 ni ukna buluh zaw kum khat a cin ni-in Kawlgam bup ah daitaka lungphona neih ding kihanthot laitakin galkap council in mi om lohna innte kalhcip ding, lungphona makaite inn thautawi in mipi lam a dingte le CDM lutte inn kalhcip ding ci-in vauna nei uh a, mipite lausak uh hi. February ni 1 ni-in Mindat khuazam bup daitakin lungphona silent strike nei veve uh a, galkap council in a cih nading thei loin bangmah cih thei tuan lo uh hi ci-in tualsung mite in gen hi. Tualsung mi khat si nih liam. Chin State Kanpetlet ah January 31 ni zingsang nai 6 le lang hun pawlin galkap council le CDF Kanpetlet te kido uh a, galkap council in thaupi tawh a kapna hangin tualsung mi khat si in nih liam hi ci-in Kanpetlet tualsung mite khat in gen hi. CDF Kanpetlet in galkap council te busakna pilsinna zum, Thui-ok zum a om galkap council te simin nai 1 sung kikap uh a, galkap council te thum si uh hi. CDF Kanpetlet te a si a liam kuamah om loin nungkin thei uh cih thu kiza hi. Galkap council mawtawte ambush thuak. Chin State Matupi pan a kilehkik galkap council te mawtaw Matupi le Mindat kikalah mipi lam tualsung galkapte in ambush uh a, galkap council te giat si in 13 liam uh hi. A beisa January 27 ni zingsang lam pawlin galkap council te mawtaw a pai laitak CDF Mindat in ambush in kap uh a, galkap council te nih si uh hi. A beisa January 24 ni-in galkap council te mawtaw Matupi pan a ciah kik laitak CDF Matupi in simin kap uh a, galkap council te khat si in thum liam uh hi. Matupi le Mindat kikal tai 80na ah a beisa January 26 ni zingsang nai 9 pawlin CDF Matupi in ambush kik uh a, galkap council te nga si in 10 liam uh hi. A beisa hun sung galkap council te Matupi ah galkap a puak kawm le nek le dawn ding a puak kawm uh hi ding hi ci-in CDM lut galkap bu khat in gen hi. February ni 2 ni zingsang nai 8 pawlin Matupi le Mindat kikal tai 32na le tai 30na ah galkap council te mawtaw tawh a pai laitak CDF Mindat in nih vei ambush uh a, galkap council te guk si in tampi liam uh hi. Chin State khuapi khempeuh ah Zomi Nam Ni bawl sawm. Hong tung ding February 20 ni ciang a 74 kum cin Zomi Nam Ni Chin State khuapi khempeuh ah neih ding vaihawmna Chin State Galkap Council President U Nyun San Aung in a beisa January 27 ni-in thu pia hi. Chin State khuapi khempeuh ah Zomi Nam Ni neih zawh theih nadingin a kisam sum le pai a beizah khempeuh Galkap Council in sik ding hi ci-in pulak hi. Mindat ah Galkap Council makaih Zomi Nam Ni ah mipite kuamah kihel loh ding Mindat mipi uk kipawlna in tangko uh hi. Galkap Council in thu pia. Sagaing gamkhen Kalaymyo pan mundang khuapi khempeuh ah a zin khualzin mite tuanna mawtaw khempeuh tawmvei khak phot ding ci-in Galkap Council in January 27 ni-in thu pia hi. Galkap Council in phone hong set Kalaymyo pan a paikhia limlim khualzin mite tuanna mawtaw khempeuh paisak nawn lo ding ci hi. Tu zingsang nai 8 a kipan khuapuh lama pai khualzin mawtaw khempeuh khak uh. Mawtaw sap man khualzin mite pia kikin khawl phot ung. Mundang pan Kalaymyo sung khualzin mawtaw khempeuh kilutsak hi. A lut phal in a pusuak phal lo uh. COVID-19 hangin a khaktan dan uh hi ci-in mawtaw hawlte khat in gen hi. Vanpua mawtawte le inn neih mawtaw hawlte COVID-19 test khit ciang phalna pia pan uh hi ci-in tualsung mite khat in gen hi. February ni 2 ni-a kipan Galkap Council in Taikua gate hong kik ta uh a, motorcycle tawh khualzin mite Kawlpi, Taingen, Tedim a ngeina bangin khual kizin thei ta a, February ni 3 ni pan vanpua mawtawte zong Tonzang lam tawn nawn loin Kawlpi, Taingen, Tedim a ngeina bangin kizin thei ta ding cih tualsung mite tung pan lungdamhuai thu kiza hi. ZDF le PDF in ambush. Sagaing gamkhen Kalaymyo pan Tamu myo lam a zuan inn neih mawtaw nga tunga tuang Galkap Council te nambat 3 Kalaymyo PDF le Zo Defense Force, ZDF kipawl in mai tawh ambush uh a, Galkap Council te guk si hi ci-in ZDF in a beisa January 27 ni-in tangko hi. Tamu myo nan CDM kumpi nasemte khasum ding a tho a pai Galkap Council te mawtaw nga tawh Kalaymyo pan Tamu lam zuan in hong pai cih thuzakna hangin nambat 3 Kalaymyo PDF le ZDF in lampi pan maisiah in ambush uh a, Galkap Council te guk si in pawlkhat liam uh hi. Nailang sung kikapna om in Kalay PDF le ZDF te a si a liam kuamah om loin nungkin thei uh hi ci-in ZDF in tangko hi. Tamu ah COVID-19 natna kilawh tam semsem. Sagaing gamkhen Tamu khuapi ah a beisa January 31 ni-in COVID-19 natna kisit mi 280 lakah 49 in COVID-19 natna nei hi ci-in mukhia uh hi. Zato pan a dam a a tuak mi 10 pha in zato lumlai mi 277 om hi. Tamu gamhuam Minta khuata ah COVID-19 natna nei mi 48 tawh a kigawm Tamu District sungah natna nei mi 325 om hi. Tamu District sunga natna neite District zato, Minta zato, Tamu nambat 1 le nambat 2 tan 10 sang innte ah COVID-19 Centre phuan in natna neite a kikep laitak ahi hi. Tamu khuapi sungah Omicron natna nei mi 48 kimukhia hi ci-in Galkap Council neih cidamna zum in a beisa January 28 ni-in tangko hi. Thantlang ah mipi uk kipawlna kipan ta. CDF Thantlang kepbitna tawh Thantlang gamhuam khua 51 ah mipi ukna tawh a kizom ding hausa tel in mipi uk kipawlna kipan ta hi. Thantlang gamhuam ah mipi uk kipawlna pen a beisa 2021 kum November 28 ni-in phuankhia uh a, cidamna, pilsinna, thukhenna, lampi vai, agriculture, gankhawina, gamsung gampua kizopna, mipi neih palik zum cih department tuamtuamte vaihawm khiatna nei khinta ung. Khua 51 ah cidamna zato clinic phuan in tanlang pan tan 8 ciang pilsin sang federal democracy tawh kituak in hong thei ung. Mipi neih palik zum ah buaina thu poimawh hong kikote Zo ngeina upadi thukhun zui in thu kikhen ding hi. Khuakhat le khuakhat lampi kizopna a khantoh theih nading sepkhiatna zong om hi ci-in Thantlang mipi uk kipawlna in February ni 1 ni-in pulak hi. Thantlang khuapi sungah February ni 1 ni mah in Galkap Council le CDF Thantlang CNA te kikap kik uh a, Galkap Council te nga si in khat liam uh a, CDF Thantlang le CNA te a si a liam kuamah om lo uh hi. Hih thu hangin Galkap Council in Thantlang inn 94 hal beh uh a, a beisa 2021 kum September kha pan 2022 kum February kha ciang Galkap Council in tualsung mite tenna inn 928 haltum khinta cih thu kiza hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu En Lian Pau. Tennis thuthakte. Australia Open 2022. Australia Open 2022 Grand Slam title man siang ta hi. January 29, 2022 ni-in numei final ah A Barty, Australia professional tennis player le D Collins, USA professional tennis player te nasia takin kimawl uh a, A Barty in 6-3, 7-6 tawh zo ahih manin siam pen khatna ngah hi. A Barty in tutung Australia Open ah khatna ngah hang bekin trophy banah sumtang dollar teng 28,75,000 ngah hi. D Collins in ah ahih leh dollar teng 15,75,000 sumtang mah ngah hi. January 30, 2022 ni-in pasal final ah Rafael Nadal Spain le Daniil Medvedev Russia nasiatakin kimawl uh a, Nadal in 2-6, 6-7, 6-4, 6-4, 7-5 tawh zo in siampen khatna ngah hi. Pasal khatna le nihnate zong trophy banah sumtang numeite tawh kikim in ngah uh hi. Tutungin Nadal in a khatna a ngahna hangin Grand Slam title 21 a ngahna hi-in leitungah pasal tennis kimawlte sung pan tam ngah pen hi ta hi. Pasal tuk peng FIFA World Cup 2022. North America gam sung pan tukum World Cup a kihel ding kituhna nasiatakin kisui lai uh a, February ni 2, 2022 nitakin zong match thum nasiatakin kisui uh hi. USA le Honduras te USA in goal 3 goal bem tawh zo uh hi. Canada le El Salvador te Canada in goal 2 goal bem tawh zo uh hi. Mexico le Panama te Mexico in goal 1 goal bem tawh zo hi. North America gam sung pan siampen team thum direct in qualify ding a, team khat international playoff tawh lut ding hi. Tu ciangciang ah top three te ahih leh Canada, USA, Mexico cihte hi-in match thum ciat nei lai uh hi. Canada te match khat zo peuh le qualify ding, USA le Mexico ten bel a hanciam mahmah uh kul lai ding hi. Numei tuk peng thuthakte. Asian Women Cup 2022. India gam khuapi mun thum zangin Asian Women Cup 2022 nasiatak a kibawl pen January 30, 2022 ni-in quarter final ciang kizo ta a, February ni 3, 2022 zingsang nai 2 USA Central Time hun in semi final masa South Korea le Philippines te nasiatakin kisui uh a, South Korea in goal 2 goal bem tawh zo in final kah uh hi. Hih news kaihkhop hun ciangah semi final nihna kisui nai lo hi. A sui dingte Japan le China hi-in a zo zawzaw le South Korea te February ni 6, 2022 ni-in final kisui ding uh hi. Pi Cin Do Zen hong nusiat dahpihna. Zogam Tedim gam huam Cingpikot khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pi Cin Do Zen, Pi Zen, kum 83 naulak beh in a beisa January 28, 2022 ni-in pumpi dam lohna tawh hong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna lianpi i puak hi. Pi Zen luanghawm zong a beisa February ni 1, 2022 ni-in FGAIM pawlpite makaihna tawh Reverend Doctor Dam Suan Mung, Sia Mung Tawng in vuina nei khinta hi. Amah hong nusiatna hanga a dah a kap a lungleng khuangai a tu a ta teng le tanau meltheih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing hong piaksak ta hen. Lungdam, tuni thuthak tangkona hizah hong nei hi ning. Hih tangkona hong ngetsak a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Cingcing hi.